Jason, Jason. ¡Jason! Voy a hacer una canción que se llame Jason. Hola, hola, soy Lunera y bienvenidos al segundo capitulito de Heavy Rain. Estamos como yendo a un centro comercial. Así se llama el capítulo, centro comercial. Y estamos en familia. Por aquí, con los niños corriendo. Uy, ese payaso me da un poco de miedo, ¿eh? Me gustaría echar un vistazo a unos zapatos para Sam. ¿Puedes vigilar a Jason un momento? Prometo no tardar mucho. Claro, no hay problema. Nos quedaremos aquí, ¿verdad, Jason? Vamos, cielo. Vale. Jason. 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 Uy, que no lo veo, es que desaparece, ¿eh? No me hace caso el niño este. Jason. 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 O sea, uno de dos. O Jason está sordo Jason. o Jason no es Jason. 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 Que no es Jason. Jason, no Ah, debes sí. alejarte. Ya lo Sí sabes. es Jason. Está Aquí sordo. hay mucha gente. Por favor, papá, ¿me compras uno? Me encantaría tener uno. Por favor, papá, anda. Bueno, pero si me haces caso, ¿eh? ¡Genial! ¿Cómo te llamas, campeón? Jason. ¿Qué globo quieres? Ay, Dios, me da miedo el payaso ese. Rojo. Aquí tienes. Uy, el rojo es muy bonito. Son $2, señor. Jason, espérame. Espera a Yo. tu padre, hijo. Aquí Este hay niño. demasiada gente. Venga, pagar. Venga, date prisa. ¿Dónde está el dinero? Vale, venga. Ahora no tiene pasta. Quédese el cambio. Ay, ¿dónde está el niño? Venga, ahí. Es imposible probarse unos zapatos con tanta gente. ¿Dónde Jason. está Jason? Estaba aquí hace un momento. Le compré un globo y al girarme había Ahí, ahí, ahí. Ahí. Desaparecido. ¿Qué quieres decir? Cállate. Quédate aquí. Iré a buscar. Me pone nerviosa, Vuelvo ¿eh? enseguida. Venga, Jason. Jason. ¡Jason! Jason. ¡Jason! ¡Jason! No hace caso, a lo mejor es que no se llama Jason. Venga. ¡Jason! Hola, está aquí enfrente tuya. ¡Jason! Jason. ¡Jason! Pero si está aquí. ¡Jason! ¿Este no es Jason o qué? ¡Jason! ¡Jason! ¿Este no es Jason o es que está bugueado el juego? ¡Jason! Pero si tiene la misma camiseta y todo, ¿no? ¡Jason! Jason, Jason. ¡Jason! Voy a hacer una canción que se llame Jason. ¡Jason! Bueno, pues nada, vamos a irnos a otro sitio a ver si desde aquí oye. ¡Jason! Uy, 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 uy. Rápido, debo bajar las escaleras enseguida o se perderá entre la multitud. No, no, ¿por dónde se bajan las escaleras? ¿Ves? Y ahora no está aquí. O sea, esto está trabado. O sea, si Jason estaba aquí. ¡Jason! ¡Venga, Jason! Quita, quita. ¡Jason! Jason, por favor. ¡Jason! Qué agobio. ¡Jason! Encima hoy es el día antes de Reyes, por lo menos. ¡Jason! ¿Dónde está Jason? Aquí.
¡Jason! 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 Jason. ¡Jason! Bueno. ¡Jason! ¡Jason! Madre mía, ya se te perdió el niño. ¡Jason! Vale, ahora resulta que Jason está por aquí. ¡Jason! Encuentra a tu hijo. Encuentra a tu hijo. Aquí está. Aquí. Dios, me tenías muy asustado. No, este no es. Este no es. Se te ha perdido tu hijo. ¡Jason! Madre mía, esta gente me pone de los nervios, ¿eh? ¡Jason! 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 Madre mía, que no me dejan. ¡Jason! ¡Ey! ¡Mierda! ¿Mierda qué? ¡Jason! ¡Papá! Uy. ¡Jason! ¡No! ¡Dios mío! ¡No, Jason! No entiendo nada, o sea... Que alguien me lo explique. A ver, estamos en el centro comercial, el niño se perdió y no se perdió. Y yo fui detrás de él todo el rato, pero o sea, todo el rato estaba detrás de él. Y al final cruza la calle y el padre se tira y lo salva. O sea, que hay... Está muy raro esto, ¿eh? Heavy Rain, el juego que nunca entenderás. Hola. ¿A esta gente le gusta la lluvia o qué?